Te wa ai le mai
talasi o tamaolei apeoni papalangi Afia solo matama ita alohi le tupele masania Etele toe ai se fa isi a mamalo sila o mea tau sami Au e se pangao le alo fai o se mea tina Talo fai la upele pe a fai o le a fatofa Ele ngalo i lau manatu o le masani ngai a saualu Ta whape alo uta o fie tu mau o e se i o i le o ti Malo lava lo sa, malo lava pale. Yo kerkongu ko kiki a makakako. Ai te whaalo atu o tou e matu Ai a whai i le mea sa o I a mali e ai lo fina ngā le mua tolu o e Whamamalo uloto Ai so I ale o ono Tomo Samoa no ule anganu eta sile ame asina olo atunu Amalo fati tina iai tamale maulu Ya, malo ala usa. Yo fai so foi le meu fa malo ko usa ya. Ya malo la pale. Ya ka ko kere a makal ngai kulale. Ole aso. Ia O ke wala awaku male nganga le whaalo alo I sunga I iau whaalupenga whaamole mole I orko wawa lea ai whaamole mole ko le wao po ngongo mai whaasingo mai me alala ia au ngā lea tua ia whaamole mole lava sunga whawhengainga Tunga ia pusea, malanga masiofo ia whautu. Ia, sunga ia pen, pole fionga ia misa, malana masiofo. Ia, o le tō whai a tupa I le lei, malana masiofo. Sunga le whawhenga inga lea na malanga mai Australia.
Ia, ma si o uso whapelepele lea ia au sia le mānaia, ma lo ia pole a fiongo foi. E pia ele o saule ma si o fo le rire. O le o sika i fo le rire. Ois. Ia tari tonu ele i o maia isi au nā le tua. Ai a tonu i eise taimi. A mole ana ia o tonga ia fa mole ia Reverend Tua ia malona masiofo ia Katharine po ua iai tonu le malu fa mole. Engo vaingia kwa iai wa. A pasta Sione malau masiofo ia Iva ia langa lele i o maina isi tātou malo ia na valauria ia tari tonu i eise taimi. Ia o karikongo o le akaku ka la mea wha solo langa walu fo i le aso. Le wakala mai le langi le mamalu o le ri. O whaalia fo i vangi mongimo ngā luenga o ngā au. E wa saunga i le vanga kiu kari le vanga kau. O lo mamau pea lango le vanga whao a fola. O le inga isi au e ala. O le eise pea ue langa. Nga ua uma whaase enga ngai papa. Au ngi kula o ke wala waku ma o whakalofa i le pa ia ma le mamalu. Whape ngau poko le malu. Sunga i whape ngainga ma wharitua e le ngaka i leo sa mō poto le nei tūla. Nei lai tūla i le awa ma le whaaloalo i le nganga mawalalo. Te wala awa tuai si o ta mawha le nganga. Ia wale tātou sauninga nei tai au. Tātou whaasolo solo ai lava lea. Fufuanga mpol kalame nei aso. Iwa, a mai ala ona whaile tātou sauninga nei tai au ngiliunga lua. Ia ona ovala au whaile le whaife au po le sunga le whengainga ia penta ala. Ia te talo whaamanuia mo tātou nei aso. Ia mano whaaloalo lava over to my pastor. Ia e whamalulu wako. O le por kalamea le wa sau mai maku o le kengi whai aspanga. Ia o le por kalamea ngā le walu ai kako. Ia o nea kako i whapengang whai. Ne alu kua alu luma. Te wala au atu. I le tina manu malolo. Ia sori nuu saipani. E ala mai luma i langa o le misi mai le siau wali ia ngoma. Ia whaia o le tina masui o i la tau. Malo whaalo alo lava. Awe ke ika ia kia. Ia, a mole.
whakalikari lai titi a si saure mai ka ile e onga le asoringi o le o kako pisa o makako ngofu ia alele i o markanga ka onga le aso so ia te fatolo lo sawia tao nei sia uno e te wa ile matala sia tamaolei ape oni papalangi afi solo matama ita alo ile tupele masania e te le toea i se fa isi a mamalo si lau mea tau sami au e se pangao le alo fai au se mea tina talo fai la upele pe a fai o le a fato fa e le ngalo i lau manatu o le masani mai le la fio mai le fionga ya kuikonga makoe ya kuikonga makoe Soy fuana Tato tu lai mai pa vol Kuale poto olo ota oa ine tu sisai Mea uma e ma vai pe yo se ufiata Tama ita iea O ola umana mea Tele iloa Avalea Vai mai essa uku E moni ua e musu Ai sili ai la lava ona fakupu ya pa tailava tatu walala mai lalo Tātou tala. E tuala mātou tamā. Oli o mātou loto ili nei vaenga o le aso. O mātou moli mawina lo walofa ma lo wanga le lei. Ne wa e tai mai lo mātou wola wa mātou mafuta wa mātou feiloai. Fo iatu le vi inga ia te oe le atua e o le vi inga. Tai le li wai monia le aso le nei na e whaia. Mātou te oli ma mātou fie iai. Tu inatu ia te oe mea umala whaia le nei aso. Ina ia whape nao na mawalunga ma ia tele ai so vi inga lo mātou atua. Whamanuia i le awhine o whapitoa iai le nei aso. Ai meise i mātou uma o mafuta mai. Ia fo ia le vi inga o no lo suafa. Ua mātou ole ma wala awa tuai. And everybody saying, Amen. Talofa. Talofa tulipa ia malmamalu o tātou mawhitanga. Ia o talitono nau umana fafola alfala. Na wa umana whawhelo i atu le taitai o tātou sauninga i le pa ia malmamalu le au fia u poto le nei aso. Talo fatu sunga i whawhiangainga, mao lātou whalitua, ma lole soifua manuia, wa mawalunga le nei aso. Wa tausu mai, ma mafuta mai. Se i o tātou moli mawina, ia le aso fia, o le awhawhine i a Tilepa. La le toi o la sautala i le pa ia, ma le mamalu o Samoa, na wa umana, whailo atu ma, tala noa tuale tātou, msil nei tuaso. O po Samoa whapea, e tele lava aso ai le lawaso. O ana nafi ua tuanai,
o tae ao tātou te leiloa. A le aso nei lena tau talai le whai salamu. O le aso nei na whaia e le atua. Tātou te oli ma tātou fia iai. O le nganga maulunga na o le nei aso. E lo tali tonunga o le ula lea ma le pale lea o le atua. O le tātou taulanga vi inga ma le tātou whaaftai le atua. O na lona lofa o ma whaiai. O na whaataunu ina. E te tawa na tātou bi ia le eli. Tawa na tātou whaafo i le bi inga i le atua. Awa ana le se no le atua le mwhai on tātou mafuta le nei asa. Ui au se aso sa tupo ina. Ui se aso sa fuafua ma whaapol kalame. Ai whaafutai le atua. O le nei wa tātou mafuta i lona alofa ma lona anga le. O le ala wa tau la wa le wha moe moe. Le wa tātou mafuta. Tātou whaafo i le bi inga i le atua. I mea wa ia whaia mo i tātou. E le pese lau te mnao tātou te fia pe pese ai laso nei. O na whaia tu leo sautala. E lo ta mai u whaafitai. Wa sili lo wa lofa mai. E lo uma tātou pese le. Na le lua whai upu. O na whai lo leo sautala e whaatatau. I le nei aso. I le awhawhine i a Tilepa. E lo ta mai u whaafitai. Taofo le nei le lei. No mawhawhawa nafi pe la whawhen whai la sofa nau le timu. O le sabili, ma le matangi. Le rono wā le tau. Ai, moni ale vi inga le atua le nei aso. E se le lei o le atua. O tātou whailoai, ma tātou mafuta, ma tātou whesangi sangi ai. I le lei ma le whamaoni o le atua. Ave lale vi inga i le atua. Ona me wa fia fia o tātou tangata fia le tenia so fa nau fia matua o le tenia so fa fia uma tātou ona o le mata ngo fie o le nei aso wa ia foi mai nai upo te fia so sonia toile a fine pe nei aso sala mo tolsu mal fitu fai upo fa mal fai upo lima lo e ufa pea e fia laba oe ia yoba Ona fo ina le e ia te oe o mea mana o ai lo loto. Ie tu inatu o wala ia Iova, ma fatua tua ia te ia, ona whaia lava lea e ia. Delight thyself also in the Lord,
And he shall give thee the desires of your heart. Commit thy ways unto the Lord. Trust also in him, and he shall bring it to pass. Manuia le tua mo le faitawino lana fionga mo I tātou le nei tai au. O ne upuia mo Fepulea'i lepa. E whai atua I sautala e so soniatu I te oe. Ma ia e loa, ma ia e mana tunatu. O le atua lava o ia o le atua e manuia ai. Amen. Wa o mantus pa ia mo I tātou. Pa men whai upulea no faitawina. Ia e fia lava oe ia Iova. O le whātonunga ma le tau e maua e le tangata e fia ia Iova. Amen. O le mela ia tātou iloa, e le mawhai ona e fia I tangata e te le masani ai. A whai mai tala tuspa ia e fia lama o ia Iova, ona fōa ina le Iova ia te oe mea e mana o ai lo loto. O le whātonunga lale vaenga mua le whai upulea, no na winga mo I tātou e le ngata na o leu whapitoa iaile nei aso. A o I tātou uma o mawhai o tātou iaile nei whale, whai mai le whātonunga tuspa ia e fia lama oe ia Iova. No na winga e wholinga mai o se mea whai le tangata, o se ngā ioinga e whai le tangata, o se ngā luenga e whapenao na ngā lua I le tangata, ina ia ola fia I le tua. Whai mai lola na vāngalo na lua o le taui o le tangata fia I le tua e Fepulea'i mai e le tua I ante ia mea uma e manao ailo na loto. E mua le fia oe lona lua o le tali e Fepulea'i mai e le tua I ante oe lepa e whapena lau tala le fia nei po le tula nei. Fia lo loto I le li oli lo loto I le tua. O le ase mea te mana o ai, le ase mea te mawhau iai, oli le li whamai, o na fōa ina le tua I ante oe, o mea e mana o ai lo loto. Ia tātou iloa o le alofa sili o le tua. Ia te I tātou, ua tātou fia ai le li, pe no whai atu, e te le mawhaina e fia I sangata e te le masani ai. Langa fo I te le iloa le tangata. Awa tātou I loa le alofa sili o le tua I ate I tātou. Na awina mailo nalo e maliu matongi ola I tātou. O le mea lea, wa tātou fia I le tua langa wa tātou I loa le lei ma le alofa o le tua. E pei ona ia whaia mo I tātou le tongi ola. O le upu Samoa o le fia, dai whao ngā tuspa ia. Whai mai ia e fia lama o ia Iova. A le upu pālangi whai mai delight. Might delight yourself in the ole upula delight e pe lo loto lo na winga. Amen. A ba pa fadu sa mo fa mai fia no fia. A fa mai lo parangi delight yourself in the Lord. E lo loto la lo na winga. Ole winga la lo fa ma tala ina le upule ole delight. E pe o lo tala is a relationship. Pe o lo tala is a mafutanga. Pe o lo tautala I tangata e te masani ai. But delight yourself in the Lord, and He will give you the desire of your heart. Pe ano whai atu le pal nei aso. Fia oi lady. Be happy. Amen. Be happy mo fia. No mai lei e whai e le tua me siri mo ea. Tau whai na ia tupu pēlo I loa le lei o le tua. Amen. Pe no whai atu o le relationship o le mafutanga. Lona minga tau whaia e ola ma ia e mai loa. Ia tupu pēa le mafutanga le ma oe maleli. Se si whaupunga stay connect. Aua nei mo tusia lua mafutanga pipi pēa I le tua. Amen. Fia pēa oi le tua. E anga le lei ma Fepulea'i mai e le tua I ate oe. Mea te mana o ai. Pe o tala tuspa ia mai I o tau pipe le vine a fai te pipe le vine na winga e fua tele mailo o la le vine o Yesu a tātou nei o le aingo le tua ma whanau o le tātou pipis abide in the vine ona fua mailo o tātou ola amen mai le vaga lona lua fai mai ona fua ina le Iova I ante oi o mea uma e te lonto iai lepa ia e loa o le tua
O ia na te avatu manuia ia te oi. Foi. O mea mai le tua ia te oi. Amen. Matato I lo foi mai malama. O le tua, he is the source of every blessing. O le tua o le puno manuia mo so stangata. E fia I le li. E alofa I le tua, e pipi I le tua, e muli le tua, e mafuta ma le tua. Ona e vai le ia, e wha manuia mai le tua ia te oi. Amen. E tafe mai pise vai puna. E le motu pe al pawa sa moe motu so. Amen. A te vai e flow mai ama o le tua ia te oi. Pe a whai o oi o sangata fia. Pa mai la banga muli. Na fa ele o se sili fa pe mo ele a fine nes. O ani meo e lotoi. O meo e manao ia. Mai. And he will give you that desire. What are you desire of God? Lali bena te manao ile tu. Amen. O e manao ia. Ia tele ni au tupe. O e manao ia. Faisau ta vale manaia. O e manao to have a better job. O e manao te travel mai te faule nei la no langi. Ai fai mai tu sia manta yo ono tolsu mo tolu. Sa ili mo mua le malo le tua malana ami tonu. Ona fa popoina le o mena yanti. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all these things. Man, I te mana oi. All these things. Po tupe po alava me te manatui. Will be added. No, if I popo atu le tua yanti oi. Pe a fai e te loa ona fa mua le tua. Amen. Na upu muli e fa mo te lautala. Lepa. Enjoy your journey. Le wa tatu fa mana tuina lo lufu tasi. Wa pasia le si vai ngol soi fanga le talabo. Ale wa fa veo e matangata matua. Yeah, enjoy your journey. Alofa le tua. Le si melo na lua. Remember, every day is a gift from God. Waso umolo wala, waso umolo soifua te olai nei lo langi, mai au nei le tua I e loa, o le aso, o le mea alofa le tua mo ai. Le winga lau tala, wha ngā le aso. Wha ngā lau aso te whai e se me le lei mo le li. Lona lua, appreciate the little things. Wha tāua ina, me I titi, o te manatu se me te le. Ai manatu se me lai titi, se mea mawhaina e whaia e te whisosoani ai. Ma e anga le leia I sangata. Po le sei whaatalofa, po le lalawa se mea, appreciate the little things. Amen. Wana vaile e whaia le tua mesi de si mo ai. Ma le manatu muli, don't buy it. Don't buy it. Te lo oi. O le ngālu wenga le li lo ala langi o lo tam whai e wha tau mai I ante o tauta la bau. Ana mea e wha leanga I ngai tau soifu. Mantara puspo ia o ia o le tamau te pelo hiki safara of life. So don't buy. Laka o mea ngai tuku. E musuina ma tō sina o tau. I mea e wha penana ma na o ai le li o le lono. But my challenge for you, don't buy it. Amen. But ai o I le tua. Fia o le atua, ona fua I atu le atua I ate oi. Mea uma e te mana oi. I know you want a lot of things. But, amen. Delight yourself in the Lord, and He will give you the desire of your heart. Hallelujah. O next thing, o te ni na whanau mai ane rotu wā. Le a oi wā na lufu tasi o lona soifua. Ia, au ke mawa aia, ia le li, le o tatu ia nei, to whamana tuina whatasi o na lufu tasi. Ia fo ele vi inga I le tua, anga leile tua ia te oe, e pa, ia, mawani se aso se tele, te au na mwha ngai lau ta leni malo mola, na lue ma whaia I lona whina. Whamani e fo I lona mātua, tua le wāma mōmo, mā lolo ngā luenga. I le kona pinga o ngenge le liola, ia mi ia le li I leu katu ai, steni au le lei, steni mauluma, ia I ia le tua. Amen. Ia mas me pati o le teni aspana. Hallelujah. E mala watu mal falano la sua pe. O leo te pava ia tu lo suafa le e te fai al tatu talo fa manuia.
Ia, e whaamanuia I la whine ma. What a word. Just tell your neighbor, that word was for you, for me as well. Hallelujah. Faila vauna vala watu ma le whaaloalo yana au auna, malanga mai au se tālia, sunga le whengainga tupai, sunga le whengainga malo, pe whiona sumai. Hello? Malawa tule ma le whaaloalo le tātou ainga, you are special and dear to Tilepa. Tilepa has so many friends, but she invited you today. Langa e whapitoa o ilo na loto. No wala o tule mani whaalalu tātou tūlai whātasi. A le asaunia na whae ao ana wauna. Le asaunia I leta tālo le nei tai au. Whamanuia ilo na aso whanau. Whaloloa mailo ao, stretch out your hand to Tilepa and pray together with us. Hallelujah, in Jesus' name. Lo mātou tamai o le langi. Fae o mātou lima I lunga o lo wawhawhine o atoalo na lua se fulu maritasi. Tau sanga I le aso. Le tau singa na whawhailele ai e mātua. I atua le vau mangongo. Uncles and aunties o ilato umana fisosoani iro na ola tupuae. E le ngata I lea o la wau na whaleanganga. Lona tamā whaleanganga I apusea. Matui le li I whawhetai. Whawhetai tamā I mea lofa o tāleni. Wai whaaupenga inai o ia I lona leo I le ngata I leo mea lofa wai tuina I ante ia. I le toa wa vema teine matua wa ia I loa la wa fio. Ai peo le upu le aso le nei wa mātou whaalongo I la wa fio ngapa ia tamā. Ia sanga fia peo o ia I ate oe. Ia sanga tu maulo na lofa I ate oe. Ia sanga tu maule ori au auna I ate oe. Father, we call upon that name, Yeshua, HaMashiach, that you will bless her and keep her. May your face shine upon her and be gracious to her in the name of Jesus and give you your peace, Lord. In the name of Jesus, we humbly pray. And every saint says, amen, amen. Yeah. Okay. Thank you, Pastor. Yeah. O te tonu ore. Nā ua. Mai ao na momoli na palapa o malo. Le whaapolo ma le whaasangi I le tua. E awa ina mua mea I matau sa. Ia e whaafitai, tai lau sunga le pengainga. Tai si o tamā whaaleanganga. Tusa e fo I ma le upu mātango fie ni nei tai au. Hallelujah. E ui au la e tala noa le whawhengainga I le teine whai aso whanau. Ia u whaalongolongo fo ia ui o le kalangoa mai fo ia kia. Langa whai mai fia o ia Iova. O ngā whai aile Iova me mana oi lo loto. Amen. E whaafitai po sunga ia. Misa mo tarsanga. Mo le a fine. Ia o nei tula. E la kako kala mea wha solo. Aile I for ina le ki ma le mo le maua mātua. Ua ke wala au aku le tina matua le ia ai poi. Ai poi are you here in this house? Ia le lei. E usi ka ia le MC I le awaenga I e. Ai, o te wala watu. I le to whaia tua le waola. Ia, masiana mana mea ia ngongo uli. Ia su mai. Ia wadfo inoriki. Ai le ngata I leo la mori mau. Tusai ma nei aso. Mana whalo alo lava, whaafitai.
God is good all the time. Every day, Monday to Sunday. Hallelujah. Ole no for me lilo ya sisiles. E mau o ye le polo le ona le malo si malawa. Hallelujah. Ia le tua ilo na lo famulanga lei. Ta ino mai si o tato wola. Mori mawina aile nei tai au. Tungai whawhengainga mo lato whaletua. Ai mai se tupu tamari im whaila aunga. Poto mai nei a whiawhi sungari au ao whaletua. Ai mai se tato whanau nei aso. Lei siova. Lei siova. Mau mai pe. Hallelujah. Ia le tua. Hasai le tua ino na lofa malonga lei. Taita ina masio tato wola. Ia le. Tato mon mawina ile nei aso. Ia le ala a. O le ki. Ele se. O le ki ai e laro nei. O ia e maile le ti. Whapena na ta ia. Pena na sawa di wali fatasi male tua. Awa sawa di wali mo manatu mo langona. An sawa di wali male ngango pa ia le tua. E manui ai o la sanga ai maise lo tutupuai I fa pena na fa nga ina pe la o ele tua lo o langa. Awa nga luenga. Tato nga lue ai I tono tato e kalesia alinga tato maftanga talo mo le nuo Israel I whapenana I aile ori ma le whiawhia I a te oe whapenana ha tupu tele ina lo whiawhia ia ori ki lea ori ki whapenana whamanatu ai lo lua se fulu maltasi ki whapenana. O le ki ai o le langi ia o le ki. E mawhain te tala. E mawhain e tala ina ki langi. E a whai te au ona le atua. Wa au taime se se ai o la sanga mo me te angai ai. Whapenana na le te tala ina ki pia e le tu mau le atua al ki lea a vai ai lo ne aso whamana tuina o lua se folo maltasi whamanuia tele le atua lau whamalolonga ia te oi suafa Yesu amene. Hi everyone. First of all, I just want to thank God for this day that we all come together to celebrate me, but for the glory of God, for the years that He has blessed. For me, 21 years. I was born on 29 of February 2004. I was born on leap year. Yeah. Leap year. And I just want to thank the pastors, to Pastor Bruce and Tui for always praying for me and using me in the worship team for thank Pastor Ben and Maria. And thank you for your daily devotion every morning. And and thank you to my uncle and auntie from Australia, Pastor Tupa'i and Rosalina Nafu, Alai Malo, and my uncle Pastor Ausia Malo and Auntie Faleo.
and my auntie Kalala, and and my sister and my brother Reverend Sione Kivalu, and I want to thank my youth from Fepulea'i, Auntie James and Li'i, and our youth. Thank you for your love and kindness towards me, and using me part of the youth team and our conference. And thank you for your prayers. And I want to thank my PFI youth. Thank you all. And thank you to the boys, my boy cousins, Leo, for Ben, Elu, and even the boys for always making me be part of the team. And I want to thank my family, my cousins, my uncle and aunties from both sides, and in church. And I'll pray for Israel. And thank you to my siblings, my older brother Ila Leo, my only sister Eva, and Banu, and my brother that he's not here, he's in Australia, Bati. Thank you all for always treating me good. No. And to my parents, thank you for always doing everything for me and buying stuff that I always want, and for always spoiling me. And and thank you to everyone that came. And lastly, I wanna thank to my manamis, my boyfriend, Seppo. Thank you for everything you've done for me, and and your love. And thank you everyone. Hallelujah. Ia, o lea o mai atu lea vaenga. Ai, o ni nei lai tū la. Ai tātou te le i o atu la le tātou tau mawhtanga. O te wālau atu ma le whaaloalo, i si o uso, ia au sia le mānaia, ia po le awhionfo ia le ilua. Se i whaia se talo e whapa ia, whamuru el katu keke, whamuru mole. Taile le MC mo le avanoa. Sa fa pefa mai o te talo molki. Ya le fa mai te talo molkeki. Ya o ala keki. O te le o ilo po le alo na tau e le asfana. O paun me o le mama i o tato sumali o keki. But anyway, the spiritual side I'm talking about. Ole sumali, that's the sweetness of the gospel of Jesus Christ. Le upule ngala unga ngi. They delight in the Lord, and I will give you the desire. That means stay connected to the source of everything. Ia whapena o tātou pipi i le e hala mai ai manuia. Ona wha manuia lea. La whapa ia keke. Ia ona tātou sa au ni ro lea e ai mea sumali o keke. Whaftai tele tama. Ua whatonui nā ue whaile te talo e whapa ia. Ai sili atu le sua malia o le tala le lei. Le ana mātou whalongo o fola le nei tai au. Mātou te tutupu, ma mātou wola ai whale anganga. Mātou te malolosi ai o le tatalo ia whapenao na whapa ia. Ia whamanuia i le awhine e tusai ma le nei aso wa tofaina mo lona ola au na mo oe. O le tatalo foi le ia le whangaloina le kilea. Le ango le kilea na e whetalai ia petelu. O te tuina atu ia te oe ki o le malo. O mea e tatala i lalo nei e tatala i lunga.
O mea fo e fususia I lalo nei. E fususia I le langi. E whapena le ola au nau I mātou. Ia o le te talo, whapaia I le keke, whamanuia I le keke, whapaia I le ki, whamanuia I le ki, whamanuia I le awhine, whamanuia I mātou uma. Ona o le suafa o Yesu Keriso. And everybody says, Amen. God bless. Hallelujah. Ia, o le whaingala o le keke kako. Whako aku whamuri ia. E ora kako walo aku. I le talinga o le sua. I le nei lai tu la whamuri mole lava. Se o uso ia tupai. E te talo te I whapa ia kako mea ai. I ona tali eile o le sua le nei tu la. La toe sanga o Matafeo e tua whamania ia te ila tau. A mātou wa aipo. Maua so mātou malosi. E au nai ma whaia lo ki ngalo ono lo suafa Yesu. And all God's people say, Amen. Ia via leli. Ngongo. Ia o tatonua whamole mole lava le au se. I se mai lunga lau lau a whawhenga ia whamole mole. Ka kamas ka pese. Le luengi kula. Whamole mole lau se. Le whamole mole. Lau numela mua, o le lua, o le tolu, ma le wha, lima, ma le ono. E anga ia tunu, ia e, mai lau me tau sami. Oh
kasi o le ono pa mole. Alwatu ay malefitu, malu, iwa, sepulus, mutasis, fulua. Matua, foi tilo e matua. Ya, sua tu lumole, ole, meu lo, vai ele tato tau maptanga, ya mai tau maptanga. Ya walu foi daso. Vai cá com vai mamai, o vi por ver causa minha vai cá com matua. Olha, casi os fulua, eu vou lumole. O kaku lau. Masila lope mo se avanoa. Se ia feani se no foanga tasa asa apetalia la tato maana. Taui ani se me atu ufua malela fulafua. Ona ofai atu ai leo ulangona faina ta o alofana. Ai eu fofo malo te ena ola ngona ile po sola. Eu ina motu fa pe o se pole monieta le poloma. E fa atai ia soma ia puna ma fofonga ia mo se tali tutusa. Atali se ilafu atau le afi aesa fa afe sangai. Aulu na namuilo ufatu le pope o fetu pupula. Una ufai atu ai leo ulang una fai mata o alofana. Bole tatou ia wai lunga oi e mai lau tau mafutanga a maua lo lau tau mafutanga ia ngai a ngai lo le lo lo po lo o ia indisi o lo fatani fa mo mole o lo fa lo lava e mafai ala ko la ku fa lua pa kon ai te fa mo ma ku ka ko mafutanga ya te fulu kolu e o luas fulu malfa. Ya. Ka konga la makanga pa solo ku lungo yo. Te fulu tolu e o le luas fulu malfa, luas fulu malima, ma le luas fulu maleon. Lau konga mai ko i. Island baby. Ai le lau le iluma I fa mol mol.
Lei luma I. Crazy. You know you're all that I need, so much more. Lau ia pa mole luma I mai ka makua ia I. I can see in Ya, leo ko. I lose sight of my Sua kuloi lunga I oe mai ko mea ka ma. baby love. No words can hold what's truly on my mind. Ye makua ia I ole. Ke baba ia ko kele ka makua ia luma I. What I need. Sila, o fai sau mea kausa. You're my Pulenda. You're so beautiful. God, Mole, tatou ia. you're tino I matua. all I need. Pulenda. Take my breath away. Pulenda. You know lately, all I think Ya, is holding vai tatou ia na muri mai pa mole. and never Ya. leaving you. Ola ia I lau teu tusi I lau tanga. Ia, ola ia tusi tu ia. Still you're Ke kusi ngai ke. Ai pa u mau ses. living my life without you, girl. The special moments you and I can only share. Ke le al kau Will makanga. always keep us Fai angwa koe wak, koe sau mai koe together wak. and never apart. Ai lau se pa mole vai mai lunga lau. Vai pa pe ngai ngai pa mole. Ai pe se me manga oi la ko. So beautiful, God knows I love you. You're all I need, Pulenda. Take my breath away, Pulenda. Time passes by and still you're on my mind. I can't imagine living my life without you, girl. The special moments you and I can only share will always keep us together and never apart. You're my Pulenda. You're so beautiful. God knows I love you. You're all I need, Pulenda. Take my breath away, Pulenda. Fa mana tu atu. Pulenda. Apa yo ia sau item. You're so beautiful. Kia pa pia le asone. Ai le o ia tonu le nisi. Ya, pa mole pa o vai. O alta to por kalami. Take my breath away, Pulenda. Pa mole. Ya le pa pa lo o mai ya. Ole kako ula inga e afa mai a maka mai le kuanga vale. E a maka mai le kuanga vale sau ya la ia le masau. Mereka pa mole langa o pa lo o mai ya o estinale ai a kako ula inga e a maka mai le kuanga. Pa mole lava pa ia. O kako o vala aulia. E a maka mai I e pa I mai I. Le kuanga pa mole.
mole tato au se siaki mai ia le ulo tato lau fa mole e i me manga oi lau fa inga luenga fa mole lava o lava la ko kau mafkanga o lava la ko vaingu ia wa le o ia iluma ia fruit ia le kama le o le vale fruit Ai po ai ngai le ia lunga e mai sanga kau mafukanga. Na wa ngau mai lunga yo. Pa mole ka ko au se. Ai mai ai lunga lau na le pa ka mu mai ia. Ngai si ma lo pa lo ngia yo mo le so ke. Ai le maua. If I must sit down,
Ka ko ngai le yo o lunga pa mo mo le wa ko mo mai lunga yo mai sau me ka sa mi lunga wan ko das Sometimes I wonder just how things happen this way. And I'm just reminiscing of that one whole night we once met. You pick me up every morning, and I just be through with the club. I never thought that a girl could love a man this much. I am overwhelmed and baby, I just can't thank you enough. And I'm wondering, oh, sweet darling, now tell me, what did I do to deserve you? What did I say to make your angel eyes turn my way? If only I had the world, I'd give it all to you, babe. Now I'm about to leave for the road. I'll take you with me in my heart, and I really pray the Lord my soul to keep. Baby, just one and I'm wondering, oh, sweet darling, please tell me, what did I do to deserve you? What did I say to make your angel eyes turn my way? What did I do, baby? If only I had the world, I'd give it all to you, babe. And I'm wondering, oh, sweet darling, what did I do? What did I do to deserve you? What did I say, baby? What did I say to make your angel eyes turn my way? If only I had the world, I'd give it all to you, babe. Give you everything I got, baby. And I'm wondering, oh, sweet darling, sweet darling, what did I do to deserve you? What did I do to deserve it? What did I say to make your angel eyes turn my way? Iyo
Fingota ole sami se ita umaya se tasi o fea e ala umani ola umelea ola umana mea eto atasi Alo mali pea li karingo sua man kau mafukanga ngei kula le. Ia kako item ia wa. Le o fa o mai lungo lau lau. A faila ye sau item ai o mai ya. Yeah, come and see me. Ai o le item mo. O le item ale talo mo Israelu. Prayer for Israel Ministry. A faila were ready, yeah, a pool, a fai were ready, yeah, o ko wa o ma ya vote for loe. Le le ngisi lungo for loe. Yeah, ole item mo molna, ole item talo mo Israel. Yeah, o se mato maftanga le. Yeah, e fai ya stona. Nga osko nga ia e fai se mato maftanga lea. E aluar ka ngaka ia langa ia sauginga la sa. Ia au la stona. Ia mato te whatastasi ai I mangelu. Ia no mato talo lo lea mo nu o le tua. Talo mo Samoa. Te talo mo atu nu umo lolang. Te talo foi mo oere ke le fie kalu. Ia la so kai. Ia ngare poa la stona. Ia ngai la kule ka ko mafuta. Pe ai mana oi. E foi mele le e ke mau mai ai ole talo mo Israel. E pois. Va. Ono o sia fa naude. Ia fai asi pisi o lato. Me voi leo le a famo mo mai ai se lato item o ngai iai fo inga I ko kuangia o le afiafi ya yo mai li mo mo pa joka tis ua kalinga e whialongo le kaukianga ngai sala fai. Awa o leo maka inga le kupe fai ai le olofa sisiliese le kapau le langi. Ma ua le koe paupau ina foi kupe mua. Ingoa fiu le mea ngei le atua e anga le tai au male asu. Ua malu kawe e foi ma ua ngofo ia le kongi alunganga aliki. Ai kauia inga o lafo fao fala. Awa o leo a ko kupe le fafau. Maua kako saa I mao maalie a Eva I langi kau. Maua amiami ko a papa le kai oo. I le maasinga a ko I lo kou sumai makalamai wa au I onku lang whalupe. Aleluia. Ia, ave se kaunanga pake via e leli. Reen, we've known you for a long time now. And it's been such a blessing to have you as a part of our youth and our ministry and our worship team. All I can say is that we pray that you continue to grow and prosper in your walk with the Lord and that you continue to use the gift that He has given you for His glory. Because remember, at the end of the day, all the glory goes back to God and no one else. So our worship team is just going to perform a quick dance on behalf of our youth and our ministry for the glory of God. Amen.
Soe! Saungi ka kau kau na kau. Ia kau ia makua kau. Ia fai ia mafai. Ona kau ai whana nganga. Soe! Batia, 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 batia. Hey, hey, ho! Ya, alor papifia. Ia ole unisinga ole autalabo ole talo Israel. Paisana tu sao. Ia tu sai fo imane. Tilepa. Ole lo makua kongu ale le fa ingoa ia Tilepa. Ya Katharine o matua le ngonga lo makua le fa kwa o mai ma o lo matua le ia masionali ia lai lo o mai la rio o sa nganga o makaio o li uma ia sa fa inga luenga le losa e o fo ia Carolinga ma malmalae mala ko umai ia sa fa inga luenga umai le losa si lo makua le ia. Hello, Katharine.
I'm so glad to see you today. Yeah, Derek, this opportunity to give it to you to say something for today. Okay, this is very unusual for me. I never do speeches. But it is very lovely that we got invited for a very special birthday for such a beautiful girl with the name Katharine, which means a lot to me. And yeah, it is absolutely fantastic to be here. Thank you. Don't worry about Samoan language. Hallelujah. Ako si alu lunga mo ko alu. Ai o le taimi lani. O kere lopo a sauni mai ai te male. Ale tali ile a ila lio. Ia mas naionalo. A uma ila lio naionalo. Ia se so mai le ma ana ma le whanau. A umala ana ma le whanau. Ia se so mai le ma le malo ai poi. Whasolonga na o tatou item. Ia o na umalo le o le vaenga na ia whafonga le ima ia whamolmole. Ia ua nge i afo. Nge kuai mai kako i kako item iu whaalawak. So mai le o Leo Matele. Umaloa Leo Matele. Ia o se so mai lo leo Isora Mangongouli. Umaloa Isora Mangongouli. Ia, ni ta'u atu leo lesi mea so ai. O mea ngā leo sorry. O tatou item ngā leo wa ta'u atu taimi nei whaamole mole. Can you prepare for this one? Okay. Ia ua whaalala mani limo i la lio, pe mai e whai muli muli. Ia le awanoa la lea mo ana malana, manai o nalo, po ua sauni, ana manai o nalo. Malo lama lo nsa. Ai olo o, ama o mia si kau mafa, la ea vangoa lungo lau lau. Ai wala watu man falo halo fa mulmule lava ana man na yo walo ya taimi le mo tato Kai lava mo le avano par se vala o se fa na o mai lunga I se Lepa, Manuelo was fine. I say, but I want to know family more. Yeah. Charlotte. Charlotte, pick up this. Becca. Yeah, take your shoe. To you guys. Yeah. Kolopa.
opa. Yeah. Yeah. Yeah, olo. Yeah, a veces.
Hey. Just a little thing I'd like to say is, Tilepa was so grateful for everything you do for our family. On behalf of our family, and especially Mama Kolopa, she may not be here, but her spirit's always here. We just want to wish you a big happy birthday. We're praying and wishing you many blessings along your journey of age. Always know that Mama Kolopa is always looking out over you, guiding you as you journey along your adventure. Love you so many more. Thank you. Mai sau pati na mo le au siva. Pa tai lava pa fia. Ya. Te milan nei o tala watu. Ya lo sina ya ai poi. O lato taimi po lato wa noa. Elele tualenea fiafi. God is good. God is good. And all the time. God is good. Ia watala mai le whaftaile pofonga le aso mo le avanoa le ne ainga. Papeale e se mato avanoa. Ai whaftaile i le avanoa. Ia watala mai langi le mamalu Iova. O whale fu en bani monimo ngā luenga mana o na au. Le swafale le toa te whaatalo whaatua i le paia mal mamalu au fia le nei aso potpoto le whamanatuina o le los futasi o se mato kasen ia Katharine lepa le nei afiafi whaftai o le paia mamalu la whapenana le o e stala na ia whai se seo sa tala na whai le malape o le nei aso ai peo na whai ato le paia le atua o malu ai le nei aso. It's an honor to be here, such a privileged honor. Thank you so much, Faftai. Nene whapepo ai mātou al whanau, a le uso, matua, o se o mātou anko lea, o lui, po le whetalainga ia tui le vau, malana masiofo, ia anti ngongo, Faftai anko, Faftai anti, le manatu mai foi, i le whanau a si o usai, o lavana, na alu le malanga a sio tama ai fa pena ele ma faina tu la fo ina mato ile I sio anko masio na ati masio anti e manatu lavo ye mato. So it's an honor, it's a privilege to be here with you all to celebrate our beautiful cousin. Look at her, she looks so stunning, and it's a beautiful day to for as a queen. So give a big hand for our birthday girl this evening. So yes, we're not going to say much. Because I retired from dancing a long time ago. So my two beautiful sisters, all of us couldn't make it here tonight, but my two beautiful sisters, our song that we're going to perform today, it's going to tell you where we are from. And this is to dedicate to our beautiful cousin, Ben Ole Taupo, my fusi sa fotula fai, tuitonga matoi. Paftai.
you the desires of your heart, and that is our prayer for you as well. We love you. Tilepa, Manilas. Tilepa. Mole siwa matango fiele nei tula leas. Ia le nei la time. Po ua tapena mai le item lea ale whanau whamolmole. Tele ma Malio. Ai asau item. Awai whapea wa kuai deai. Ai sau item kia mga o e mai kaimingi. Ia sau e mai lau item. Wa o lele o kele inka ko item. Koi kiki a umaka ko. O lo kele tau mafa. Koe alu e koe mai sesi. Alua whakon. Ia loa po wa saungi malmelo. A saungi malmelo ngalu alu uma yaka ko mea nga. Ya. Wala watu le. Sorry. Yo le ua. Ta pena mai whanau. Mo se whawhiwhianga ne fiaf. Yeah, God is good. God is good. All the time. Yeah. Ole, I Malaya for Afro's cousins, all of from Auntie Ngongo's side. La sa akwai tele. Yeah, usuma moa. Malisia sila. Choo! Oh
Ya. Dalio, dia isau aja bere. Ya, kamu kaku pesibave, si kau foi dah mek. Kamilan ni lu mau, kamilan ni wakau longa lunga, kau pakai mau ngai kau, kau saulis palua fakot. Ole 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 ole, feeling hot hot hot. Feeling hot, hot, hot. Feeling hot, hot, hot. Feeling hot, hot, hot. Fepulea'i, awan dia datang. Jalan keluar. Mangualungan poloa. Mabaiting pusanga le a. Siga po dai semento wala pusanga. Keep the spirit. Come on, let's do it. Feeling hot, hot, hot. I'm in celebration time. Let music captivate your mind. We have this party song. Sasa, rumah sasa. Awal boleh buat pajau, cuma buat pajau. Rumah sasa. Oh
lo sa. Ya, o terminante. Le la ua. Le wa I la usiwa mai. Mai pusi fo. O le lilo o kau I la lio. Ia mangai o ngalo. Le la ua I kai mingei. Ya, fa ma sau ia. Ele tu ia o alfa sunfa fengenga tu fali tu ia o lisiva venga itu moro sista la ititia o sau ngi sila lo male lima kwa lua ma singa o sister so that's how long I've been here 21 years yeah sivalia Piko e malo sister. Rafa Isu, amin. Ai o teia tau mafa. Ai mga o koe waku imu o teia tau mafa. Ia siwa ka malo ali o kau. Ngalo ka ko ia un siwa skele. Ia. Kamus ka pese. Bakal kali ele la ngale mai mulmul, pa mulmul. Ngai kele ka umafa. Okay, ready. Oh yeah. La we're ready mai ia. Ia ole papi fianga le la so mai. Ia ole au o grandchildren ko wao ma ngoli ela ranga le e ele la pikoi I le mako mule o konga e konga la kama ya o iva la tutina ela la o mai sa fa naule e fai mai la si patong. God is good, and all the time. On behalf of Sione's family, we're here on behalf of Sione.
We'd like to thank Tilepa for the invitation, always remembering us Tongan family. On every family event you guys have, you always remember us. I'd like to thank you, Ngongo and Louis. This is just a little appreciation dance from our side, representing on behalf of Sione. The Tongan stuff on the floor that my mum's prepared, she wants to give that to the two girls as Nana, Ngongo. We appreciate you for everything. And the teki teki is what we call it in Tongan. The ba'anga on the two girls is here. We like you, Lepa, their auntie, to take it, and I hope it can buy you a can of Coke and a haba baba to have after this birthday celebration. We love and appreciate you, and we'll wait for you to take their teki teki before they do their dance, malo.
sau pati ngai. Tu sai fo mane fiak. Ma lor sa. DJ, ka mas ka pese ngati. Kau ko va ko ile. Kai minge po kau. Kau iwa mel mek. Ya, al foloa. Ai fi G-VAI le fata. The rule. Yeah. Lula ye ba. Follow the leader. Follow the leader. Follow the leader. Follow me. Follow the leader. Follow the leader. Follow the leader. Follow the leader. Hands up, down, up, down. Everybody now, put your hand in the air. One hand in the air, and we go from left to right. Watch this. Left, right, left, right. Two more time. Left, right, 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 left. Follow the leader. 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 After leader. Follow the leader. Come on now, jump for the left. Jump for the right. Jump for the left. Jump for the right. Everybody, jump for the left. Jump for the right. Jump for the left. Jump for the right. Now clap and wave. Come on, clap and wave. Clap and wave. Come on, clap and wave. Everybody come. Follow the leader. Follow the leader. Shiva. Follow the leader. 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 Now repeat after me. You're repeating after me. Everybody repeat after me. Say I love soca. Say I love soca. Say I love soca. Say I love soca. Shiva. Now somebody, anybody, everybody scream. Follow the leader. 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 Unfall. We gonna jump and wave. Unfall. We gonna jump and wave. Let me go. 1. Get ready to jump. 2. Get ready to jump. 1. Jump and wave. Jump and wave. Jump and wave. We don't wanna let the burn. Come on. Follow the leader. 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 Now, when I count to 4, we're going to move to the last 4 times. In other words, you stay left until I say come back to the right. And anytime you hear the word central means to jump and wave. Are you ready? We're gonna move to the left 4 times. Malo. Yeah. Ai tatou tele yo tu le G-VAI o tatou polkala. Te wala watu sia e kale sia pele. Papakura AOT. Yeah. O le taimin nei. O le a tau sa saai awale so le spa o Tilepa. Wala watu man whaloalo le pai o le kale sia. Yeah. Taimin nei o le a sa saai awale. Ya so whanau Tilepa whamulmole. Yo, sabia? No le name de Calesia Marot.
sia ufon talo mo Israel ia taimine tatou Pais tatou siva ia ia wafoi le asfanau ta ia Tilepa ia
lava le sa. Malo le lava pale. Ia o te langono foi vela le fa. Ai se i Atatari atu le tamaitai vai aspana. Ia a mai alo. Ia ona tatou. Al me fa solo le. Ia te milan nei ia. O le taurunga nei ia. Tamaitai vai aspana. Ia la le atase pes. Ia ai fio mai. Ui konga makoe sa sa. Malo sa sa. Aleluia. Ya. O ka kungo le ka ko kala me fa solo lango. Wa lu fo kai mi wa laso. Wa ai fo i mane lo fo. O ngale tua. O vela fo le fala. Ya. Samoa ia. Bom, pa ia. O ia o umo whaka ko. E le whangoka
Sanga ngole ai foi se kaukai. Ka oko ia whamaheng o le rikai o pa ia mo mal. I lea maka mai whangaungi ongi. Se ia pa ia si papa ia ngalenga. Kura laka, i whare moang ka wilo ai malo. O pa ia ia o loko loko ai. Le pa ia I kama mainga. Ainga mo lako kama. O ainga ia nga I papa. Ai o le whaku ainga kausi. E pui pui ai. E leu so ngā pule ma kumua. O iku au malakau. Ainga li kai ma le waa o fonki. Whalu polu o kofi. Whalu polu o papa. O whalu polu o kū ka whaikia. O kū ka whaikoa. Ai, kai awa ai o Samoa. I le koe kau whailoinga. Kai au le pōisa. O le kai au ngai sa mana. O le kai au ngai sa ngā. Ma le aso ngai ngamo. E a le kai au. Ngā surui ai sa moa le malamalang. E tai au ngai. Maka ngiu whe ngai maleak. O whale uu mau kuang yang. Malai ola manafoa. Ai a le kai au. Bai e aso ai le lau aso. E kai au ai le lau kai au. Ale kai au ma le aso le. Ma foi e io. Tātou te oli ma fia ia. Kai au le inga pō ai le whala ma ula le ula. Kui ngaku I le tua I whakau nguinga. Nā lele o kepa I ula. Kango I ula. Ua fuki a mangu ula. I le alofa ma le whamahongi o le tua. Ea bea I lale le leo huise inga wholang. E whai mawhonga kau mori mori. Pa ia o ainga ngalua. Ai le ngaka I lea. O le aunga o auke o le so. Le ka mai kai whai aso whanau. Po o le princesse ya Katharine, Tilepa, tua le waola, Fepulea'i, Maselino, ngongo uli, tau ili ili, seinga folava, a e manu Matafeo. Ia, pole, le fionga fo ia kuifia mal, kui konga makoe, whamua mua kui konga makoe. Fo ia lewa lea wale fio le lua mo ngalo. Fio sa la koa. Su mai alo mai ko. Mali mai lo lo lua pule. Kui langi mga mlau. E fa pe fo le lau kinga lau le ya sa fo kulapa. Ia. Pole. E fio fo ya ku fe malo. O ia la vale a wale a inga sa kuala. O ia la inga sa makfeo mal maku. Maliu mai sa al paku. Malau whikalainga le akua vau. Whape fo I sa bui a. Po le a fionga foi. Ia singangu ke. O ia la vale a wale a inga sa lau ngō. Mal ko fiori. Fio mai sa lima mo ko le fo.
Maliu mai fale anga pa pe foi sal mulia. Ya? Por afiong foi a fale ngaoki. Oi awa le fio ali elua. Fio mai mo pu. Fio sapska maliu soli. Maliu mai lo far kufunga. Malau fa kafunganga sale aula. Ma tu tu yo fo lo fa ka lo fa. O tu pa ia o tu mamal. Ele sui sui tama fa sau le lang. Yang fa mo ko fa pen yao o ko para yao ia fa pen. Au kofi ale tu. Aya sa mo popo. Aya malu la wala uri. Ma ko fa ka lo fa. Ai ma ko fa ba lu fo. Ola si fa fu o mo. O wal ka mo fkanga ka le su ngi ya. Ya mo power fo ya le tu. Aya lo mai. Ya si ka mo fa ya. Pa io ai no lua ai mai sele mai kai pa ya sa nga o wa foi se me alofa mo ka ko ngai tu la las ai anu suanga va kele le a ulo pale le solo kiki o mangava o mai le fia mo meskel ku sai foi man ngai aso ya ai alo mai ai kapenga kula mo polisi vai ai si ya lu mo aki le pa feu lan kiki tekile ya anu feu lan kiki vai poi sangasi lang feu ya ila wa fina ngai lau kang amole mole poi ci si sangat nga o fa nga ku ko ka ku keke ya ko ba Subiska ko wa fa mol vaya de bao po fele a finga ngai ko lanka afkai ya bo wolan muri ya ole asauni upotol vai tau mai upotol ya ona feula lo le keke a uma lo feula keke ia uma usu mai le lo ka ko pese la spanau ia happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ella. Happy birthday to you. Yamanu wialo wasopana. Yamanu wialo wasopana. Yamanu wialo wasopana. Pamanuia la po angal mo Yesu. Hip hip. Hey. Ya. Ka ko e pa pena ka ko be a mga lulu mo iku. Ya.
Ya. O sunga pusea. Kai mo le upu nei tai au. Ai, lewa. Ta pena e tai whai asa whanau. Ia mana. Ia ai ngā lua. Se mea rofa mo o lua. Lua whasolo le la mori moria. Whasolo. Pisi. Whasolo pusea. Ya. Lua whasolo ngā o. Ia, o le lo mea lofa lea, mai le kengi whai asa whanau, e u koele lua sa. Ia, i fo marikeke whamulmone la uku whakeke, i fo keke sunga le whawhengai. Ia, pasta pen, whionga ia misa, a whakai sumai, kai kalamai o au. Ia, lo whasolo leo, moni moni aku. Ya, male ya lo falea. O lua, wal sino lo sa. Kai lava sumai kala mai au. Ya, ole Reverend le pone tua kivalu. Ona ele o mai le whawhenga inga le ia e na olona pare tua o lo ia. Ya, avel pasol o le. Telen. Ya. Ia o si o uso whapelpele, au si al manai. A koe sau riskangi sau mamaino whalkua. Ia o isis. Ia, ole fai fi au malanga mai Australia. E sunga ia whai lelei. A pia foi, si ona whare tua la lelei. E la lelei uma whalkua pa fi au. E lea whalkua e lei la lelei. Ia, Reverend Sione Kivan. Ya, malelua. Ia ore tamai ater. Masiona fartua. Ya. Wah, baik keke awang e misi keke fa mulmula la ku keke. Ya, oleh Sinaya Kalala. Ya. Oh, Sinaya Sol. Sinaya Sol lu famul. Ya, ya Martina, ya Kalala. Alfa Sol. Ya, vai lispon a falele o keke, pa mo mole. Da o ku keke. Que ai foi le calesia. Papa kula e o ti.
Wa woia. Ia, wai le sipoa fale, ke ai fole, mafutanga talo, sara e fa molmol. Wa before ke mafutanga. Ya, aquí hablo que el mafutang. Ya. Quiero les que ngayo. Tayo tama. Tayo kabao lepo. Olha. Esqueci. Ya, bailes que ya la lua e fa mo. Mas nós vivamos mole. Kawang sa uyo ko ngai me papenga. Mai me ka pen mai me nga. Mai ngasi mai me Vai lua so que é o ainda. Momo. Na luar ke ngau ke ale ainga o tina mami mai ka kumo kau fu malo lo lo fa ngaluenga le tua fa ngaluenga a mga na luar ke nga yang ole ai tina ia o nga vai lo le si ke nga ia kufa mai mo ya wala ulia mo ka ko uma ia fa mangi ai la spanga e ka mas ka ko pese fa bol Mama, ay meyo, abang boleh lah. Island baby, you're so beautiful, you drive me crazy. You know you're all that I need, so much more. Your strength and beauty, I can see in your eyes. I'm inside of my world, baby. Your love, no words can hold what's truly on my mind. Just feel the beat of my heart. You know what I mean. Ia, ora ngai kele ar kau mafukanga. Afia ame sa kau mafukanga pale. Vai ngai bifungi po ave. Come ai pale kau mafukanga pale. Ngai kele. Ole keita pole ngai le mo bia che ave se me mala. Ala ko e ave uma maka ko ia. Vai lai me ave kau mafukanga. Ave pale. Ngai kele ai. All I think about is holding you closely and never leaving your side. I'll keep you warm.
and I can only share will always keep us together and never apart. You're my Pulenda. You're so beautiful. God knows I love you. Umalo vai keke ya. Pasa fua pa. Kufa kuloe. Mama muya les banga. Maka kulo mo pa pengai. And still you're on my mind. I can't imagine living my life without you, girl. The special moments you and I can only share will always keep us together. Take my breath away. Malola malusa. Ufaku ngai lawa. Kalai awa uma kip na vai chimek ku for mai. God knows I love you. You're all I need. Pulenda. Take my breath away. Pulenda. Ya, lawa ya ipulu ngai oe. Ambe lo como kangan fan. Ko foi por kako que se so va por mole. Passou mole. Faço só uma que fa mole. Tele, alo hai desi kupa o so mana. Malolo pare. Aloha tu, lawa fi
Wawaso. Vai koi o po yer keke. I so o mar keke. Lawa, oi oi po ave ka mo fukanga pe amo ni sa ka mo fukanga. Vai ka ko keke so ko mai I pa o. Wo. Leo. Lele o keke ko. Rita, kipi mer keke olele yo keke ko yo. Yo le mo fakat. Eu conheci ele por a mol por pela o ele ka ko keke sei a ku pe maka o ya Wow, boyas. Ya, ya ilang paskeke ya. Yang menguya les pangap. Tapka Yesu. Ya. Yang kemilan ni ya. Ola tu ngaku sio uso. Ya usian mangai. Ni talo fai. Moi tātou le nei a fiap.
Ia, ua whaafikai whamaro le so. Hui, pai lama oe ma whonga kau mori pa ia i manua ngai aso. O ke kankongu ngai aso, leo a uma me pōr whana e pēra kala e whai paula. O le ngai whai aso, ia, o le mea mongi rawa ua māku la ngongaro māku liria i le so e kusaro kou whanaro. O ke aso whai maru i kuanga. O le ale o ke le kuasa māku kau kalanga ngai aso. O le kale pa ia o ainga galua. Ia, o le fio lava leo le lua ma le marako lima. Ia, e kai nganga whai lau ke leinga. Le funga ma whawaro. A le niu whai leisio le kuo ngongo kulau. Le kausi o kua rau whau. O whakoi ele so. Ia, e whankare fio le. A inga sa mak fio. Ia, e kai nganga kua ia ke o elu lua. Ia, su whai oe le kua vau. Ia, e kai nganga lo ke leinga Salpaku. Ma ko ke mori aku na nganga fa pe me yaso e ka ko wa mai apa yo le tua ka ko ke fa ia so pe o po fa ngai ngai yaso ya ka ko mai nga for ka ko le su ke riso o le tua le aro le tua tama le tua nga ko pa ia ka ko ke a ma fu ka ngai yaso ma ko ke mori aku ia nga fa ke kele para ma lo ke ka ngai se lenga ma ko mo foi ma ai ni ma ka por ni fa le wa ko saudi ia onga o loko kiki whai kama wa se aro whasingo ia ke o kou ia ke ngai whai kou le kare sia ma kou ke kani kou ia ngai whai mai kau kako ia i wale o koe kau o fi ar soi whanga ai whai loko kiki whai kama ma loko mangaku mai lau kou kare sia ke ngai loko ka mawhale nganga ia le whai o lara kai le pa ia sunga lau whengorenga pa ia le kua ke ngai a wao mo lako whakuar pa ia o Samoa i ngai asu ma kou ke momoli aku le nganga le whakai a le leila toa ia koe whakukomo vai punga ua whanganga inga o le so whakukomo whai o kou wharesaiko ia onga le so e kuso no kou alopa kulai sau se kaini o le apa whamusinga ma kakara le while li whamanguia le toa ia ka kou sau winga pe ka kou le toto manu malor ka kou liwa suke riso whamanguia whai le toa i so me whawhengainga uku pupu inga pea wale whaunga ia e kaingainga le uku whalanganga wale whanau le toa ana le whai le toa Samoa sa uskaimi de aso le pai or ka ko ko kupu mai ya anga le leila tua ke ngana foi pai ai falo po le leila tua la ko fa falo po ya wa Samoa mo ka ko vai ko le kalisia mo vai pa ya sa ko so le lo wa mo fa ralo pai ai na ro fa fikai la ko fa ralo le o ma ko pa o ma ko ngi ya vi le tua me o mo so ko Yesu amen.
Pamalosa wo fo. Yo wa bela ma oe. Fai mo fonka mon. O io li kusai. E mesel po io sa mo po ni kula. Pamalo pa kai mo pamongyang dari masa salo. Ai apa ngai. Aku mele ko lo sa. Le sunga le fai au faudut sunga le ko nang kulai fakau Dong sewe, ya, saya kulai fakap, ya, bukan kungat kusau kum maka yung bukan kasihan meo mai, apa malu among yet, ya, ya sih. Ya. Kalau ya aku le kalale pakawisi ya yang malu pale malu fa ya nila tula ya la tuina tulo mal falwan isio uso ya le lo au si el mana ya malo fai wina ta ton ne fia mal falwan lam ai le fai wina tātou le talo ia o toi ukula vai mo o ele fine Tilepa Katharine mai le tala Solomon. Fear of the Lord is the beginning of wisdom. Fools despise wisdom and instruction. O le matau ia yoga o le amatanga le o le poto al tangata vale ino i le poto mai awa o ina i me tolu ia o te mana o fai lo ia te oe and rola ia saidi. First thing I want to let you know, knowing your purpose. Second, knowing your limitation. The last one, knowing your future. Your future is not somewhere else, it's in you. If you're a good girl, you become your future. Mato o mai le fai wina o le nei fa moe. E ila wa upu le li lo matou tama. E ui lava ina te tele pesenga e tua lava e o. Au le nei a fiafi ma le nei tula. Matou te le te sula ina lo walofa. A wa e whalia le nei aso le matou tia. Ma le siri ese o la ua fio. Whafta ila upu fola la tō matau wina e la wawona. Ia avea lava lea e le ngata o le awhine nei. Au I mātou umalava lo mātou tama. Ia anga le nei ma whamanui. O le ata ape a whatuatine nei whamoe moe. Ia whamanuia I a inga ngalua. Whamanuia I lo lātou wanga le nei. Whamanuia I lo lātou alofa whai pea. Le nei la aso lo mātou tama. O le a mātou foi o mātou a inga ma le mali o mātou loto. Ia whapenao na tofu I mātou ma whamanuianga. Mai la wa fio lo mātou tama. Whamanuia foi la wauna. O le na fito I tunga I aile ne yaso, ia whapenao ne whamanuia. Whamanuia ia wauna ma whaletua, le aso a te au, o le amato ulu whale ma talaia o whatawhaitaulanga. Ia anga le leila u fola lo mātou tama. Ia alu malemana I nei iaisia nganga ia ina, mo oe malo fina ngalo. Whamanuia ia sa mo u poto. Whamanuia ina ia mātou whanau. Whamanuia foi ai lātou o e na lātou whaasalalawina le nei whamoe moe. Ai le ngata foi le o I mātou uma o e na ngāsi sea le nei whamoe moe.
ia whapenao nei whamanuia. O le mātou ki talo whamangalo I mātou. O le aso mātou a leo, o le aso mātou sasi de nei aso. Ia mangalo mea umai le toto o Yesu lo mātou ali. Ua mātou wole ma mātou bara awa tuai. Amene, mamene. Kako pisi. E ko pisi vale vale uma. Takes you back to Molly way.